Eru 20 asomo omusharo. Yes, for example. Woniga for example. Woniga asokonyora kwa kromutie nyinire ngora anyore. Wando kore ndu nga restructure. Odo tabi nga ngonyora 10,000 every month. Yes. I'm willing to pay that 10,000 every month. Yes. So from there we go back to our books. Tokore restructure hilo ni yega ucha kwa kana 10,000 toko period yenta ntamba ke kole ngane ri kere kwale wakana. So nakikonya ngantu wati category che customers andombale somebody who is willing andombale ka bintu bya salekira go changanyiki wake paka bonda ikonyara kwire ni mazwali ngaire ngango cha konyora yani bono muri kuigwana lakini bono awe category ne rororo no nae rumunta bote deni yao na rore very much willing and he has the ability. Yes. Korore but he's not willing to pay. Yes. There is also someone or very much willing but he has no ability. All right. Mbara bakaidi tata omuntu ko mebeza oye dokora kyako kora ari bwate bakachibeza kwa kanange angete but bona abuntu riko ganda tuto kwa no ubia. I think hapo uko sawa kabisa bono amachiko yelo naro muhangeire 9 million ose muhangeire 500,000 manyete loan te yora akane moko nga 20,000 na nemba 20,000 egegera bingite konyara cooperate go. Exactly. Te konyara cooperate go. So nka interest kaino ngakimura mbekere kangana egegera kabeza ngali ndachugwa kana no ane binde kendi yose kerwa kana in installments wikakebe go sekero ko rege in higher purchase terms ngo bagere iguru. Exactly. Ngayigura ngayimoyigete iwe abantu abange ngo baba very sensitive kare ko cha costs correct but even out to outweigh costs and benefits. All right. If something is costing more the benefits must be outweigh the costs. Bono mono na intuna kitokorigereria ebiwango byabakorie egasi. I know mwalimu interest yao ere kando. Yes. I know mo prison osono mo skari ebiwango kyao ge interest ekere kando. All right. Bona I know mo ko biasara ngo korole ekereka kando. So on average our interest right now is 17%. Yes. 17%. Yes. Okay. So as you go sabe loan, they have 500,000, 9 million, interest over 17%. Yes, that's the average now for the bank. Okay. Asoma antu mushara. Bono, omanyete ebinte bitu abikwanire sana. Aye igore manager ya Keroka Cooperative Bank. Na Keroka tali ero yokere. Abantu baje bayijore Keroka abandi barubosongo abandi barunyamira abandi abagururongo gakeroka to kujya zebondo baziyali akare rero go chakotokolera bintebi unabiganiri ine branches jinde nchiro chinsage jinde chia Cooperative Bank naende huduma ni ile ose ya Keroka sole dere go chakovengi kera wachira rero. Asante sana asiri swali elio asero ni umushara umuntu wata akaslip unje tuseme kaslip ndio kaslip tu never koranos kore Mombasa ane no bwato busani na Boniface na Boniface ya kwa eroni kurukeroka okay eroni umushara ntubu ati boundaries na makonyinyo kurwandonse right because ndo bane tuanga check off system we can do it from anywhere. Right. Lakini rende kerota kitokonya huduma ya cooperative erebwango. Ndo bwate chipranches cheto echigoto kagusi. Yes. Ndo bwate ngabono gabo songo, ndo bwate KISII main, eyererogoro ga sonyoroche. Ndo bwate KISII highway, eyere mata. Okogenda daraja mbi. Angari spa igora Naivasi enyariga, kurusiba syao, wachi bakora shopping mata Naivasi. Korore. Okurugora iga ndo bwate anga na shifting na bakona wakora shopping yao. Na ndo bwate yendere Nyamira. Na ndo bwate yendere Keroka bone sinde. Bone iganga korano sigusi. No de tobokonyi wa cooperative. Either o de to make inquiry. Yes. About the account yao. About your ni kitwa kwanire. Right. About your ni esimu yetu agambire igore yae. Wose esimu yao ya tuarire shida. Tukonyara okora online transactions. Yes. Tukonyara wa access your ni esimu. Tukonyara check balance yao na boko kukira chibengi chicheito oche chinsage chicheito chikoe obokonye ande yendo kure kwa bori service yego sekare special Keroka ko bwasani kegera bora baigwete kapoli basra kwara kurwa bora batu bara gete Keroka cooperative ndo bwate ndo ko ngai culture na inu bwate culture ino ga ose tradition yes one meeting dudu sina bagaiga ose tayo omonto ino karache omutecha right service yakonyo istese so even as we have a universal kind of doing things we give exceptional
Yes. services to our customers. Right. And mwaka wotoka tabana ki, we are obsessed with our customers. Oyo 2025. Yes. Okay. Obsession, wasn't over the kivile. Nakuelewa. Kabisa. So we value our customers so much. That is why mogo tebanga inu ninche. Na nje nae. Kabisa. Yes, tunashirikiana. Kuna maswali hapa yako kuentakana nyakirario. Kwa sijaelewa ka sleep tu na ya chai. Because unajua pia sleep ya chai pia ipo. Yes, thank you so much. That's it is well here. Cooperative by the na whatever nje nae nae ninje. Yes. Otoko take care of needs chaba customer bo once. Ebe karo muremi, ebe kara so bonjoria onde wensi. Nyakirario neba ne cheyo gukora. Na bagocha nere ntu wate product yae toko mwa. Yes. Gata ka sleep tu. Otwara focus ata de wata ka sleep para toretera. Yes. Konya. Na babande bagocha. Yes. There is a notion abantu bate kurukare na bategerere baitu kuzaba customer baitu bameta cooperative nebengi abantu gete category gete lakini rene tigamba inekerire aronga cooperative nebengi yakira omonto. Yes. Ndubwate egento gyakira omonto. Ki service ky'abantu bonse. Yes. Ndubwate ki account ky'abana JJ nanga kora kuregonyo kubwato mwana tumwigorera account bari babeera abasai. Ndubwate ki account ky'abantu korwa ngaya. Yes. And buka yike ndu wate department. Right. They go take care of the youth. Kurwa abonye kora se biashara. Kuso bonjurira bondu wensi. Right. And ndu wate account yao. So ndu wate egento gyakira omonto. Cooperative Bank. Yes. Manager. Hono ase a customer. Ose nche na achire na iru 500,000. Ose na iru 9 million. Nihinya kuminyora ngora gose boda de duzi chozi me. Do you mutu ale naende muchando de nainje unakunda kuminyora kabisa kali lituka kunda ko kali vitu vya ngora kolengana munampi metere kinunda waka na buya. Ndubwate karo monta wacha usaba. Yes. Na bwate okugania. Ngaya gututumeka kibese right. Ekya gusaba. Tugusaba ndage nonya kolenjara. Togo sabe ndagero nyo kolinja go sonyo tulinja. Onye tulinjara. Yes. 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 Kero wate njara na ndiko sabe ndagera. Right. Wono nane karo kwero monte ndagera. Onye ko bwato hoteli. Time de usiko yakoro hoteli odo mutako kupimira ngaya dudu sile kikoragera bwango inga. Gozera kyo kwira 10 hours. Na ndo waza kikoragera bwango ndibata gethekera wakomete yende. So, tokuburi wingi karo koragera bwango inga. No yora sema okoli. Yes. Kankwaragire. Osoke. Nde karanse kero gekyo. Yes. Na into dene kichibaze chiwasaba 900 or 9 million Yes. Nayo manyete na kyogo kitumeka. All right. Lakini hata banga obo semi mboro tukurwa. Egarobete chibaze chi account. Correct. Kora asiboke. Onte binasa bete 900,000. Yes. Na rochi kugoro bolemo. Asigite. Lakini boniga ndo chinga chiplani chi chakorire kike. Ya sare kire. Na otoko atenga chibaze chigarende. Yes. Ndogo chirusia asinarora achibeke jonjorerie chikoye bito ebitoke binde. So bado nobo semia. Yes. Bado nobo semia in terms of finance no tumiki wija. So igonere buyekero a customer gocha cooperative ikeriyo free nere buya naende momobe na bako wasaikara nsarabo arabura buri maswali. Bono nali nande kwachire kongoro kigente kekere ke advantage ire go sobu yabole ekero monta ko genda in person cooperative bank. Kabisa abukwanye bwatire buya kabisa na ndiko kwanya bekira mangana yaso omunu kero monta koiwa kero monta akire cooperative. Yes. Woba mboyo naito atabanga nje naye naye ninje. Yes. Kero konda se nonko bole ya kuraga na mabi no boy otukolende yani nkeko kugenda musuru muzoko bole ko museni njengi chabo ya nkale oko so ano nzwe karansa buya Yes. na into bono abatacha baito ndobaete okoigwa buye kara bachire sevengi yaito. Yes. Ago ikaransa buya oeguribaga yoko kuboria amabori alionsi abwate no embiri okoigwa wabamboyo ogotegerera tore agitanga this is a listening bank. So ekara wachire ko bori amabori abantu baitu nabayabare osaba kori guys baitu nabayabare okwabarira ibaga ubori on spi ali obwate. I think watemire sana kwerera igente kaso buime naende
Takete ko kolengera ringano oyo tabwate kerengera likiko ja cooperative one babase na bo ase kumira na bandekeroka yeso dubilivuga urogera ujikeroka na bo base kumira na bande bona ko tuguchigokora timanye tinga keroke nenkyura tebye omotegereri bune parting shot yawe yeri tukomanyete na yinchira ni rutete gukora buno mu manager we branch usoro sagerwa keroka injira ni rutagete kubeka naye customers especially bona ababwate pay slips ni ka slip tu ngakiwa na tagocha na kadhalika. Asante sana so ili bageriga Ige piningeri keno nganje deko ngami Mominchori mi. Kweli kabisa. Mominchori mi asike gusike ndengere kemiti nga Mominchori mitanga na mosaraiwa. Yes. Ige ko igura mangana maya. Yes. To kiria. Minchori mapema. Yes. Kara kwa minchori mapema. Ndio. O yamboro konyora. Ko kara kwa sarari bwaliko. Yes. Kakiaba abatekereri baito. Nechi customer jaito announce asimore. Onyamangana akwanya igure bya. No bwata maswari amange. Inkoko saba. Ominchori mi. Mapema mbya wako tabarero. Mapema ndio best. Akyo kasoro sagiro ndo rwensi ra cooperative. Robe orore KISII gaiga. Yes. Intubwate ibere gaiga. Tubwate nyamira tubwate keroka. Ominyoke mono tu. Ochena kaslip tu. Na botoko okonyo kugani konde wensi. Yes. Woto ikeria. Njona okwana sema mbya ya rero. Mbiyamba none namba yana rwanyoro ndo tekerete kurwandonse. Osinyiru wake simya ino. Owate riboli rimo chandete. Ndio. Akinamba yana nigere 0 7 yes 2 4 4 6 6 8 5 2. Ahora yurule 072 4 0724 4 again 4 6 6 6 6 8 8 5 5 2 2. Kakiwa nonende minchuri ari mieri cha cooperative. Yes. To konyane mabori andonsi ubwate na batoko okonya na nditoikera ni kugani kwao asobonjuriri bwao ando kini otware ndurunga financial freedom yao ingakitire bosio. Asante sana mwacho motegereri namba ya Boniface so inomo manager Keroka branch Cooperative Bank namba ya yegere enoti isano na ibere inye isano nemo isano na isato isano ibere 0724 466 alafu pale kuna 852 inere namboko mwakera naende erebona mangebi ndago solve ase nambe iyo na mangana a business ya Cooperative Bank yoka tabuga this story jina ando chiko mobolinga gi ngareronga yoka lenga kitoko cha kumerana and of course you can declare you married or not kwenda huko no people so nakirembia mono asoko ya ribageri gasembeo. Oh yes. Na nje tarike ntukia raisigo kweli kweli onari tukuritanga na kirega na agokiwe no murobiro ino. Yes. Na agokiwe no kwarikania kuri mwanga. All right. Ya saba konye butambe itukorinde. Yes. Kimuragani intutore ready anytime because twatanga Cooperative Bank. We are you. Ayaninche na inche na ebinde binebya ndine twenzi tigatobirende twenzi amo. All right. Mbia mono sana atabire mbia mono sana bwana Boniface and I wish you all the best nyasati gawa naye na ndekero kura na chisema chakero tunakutakia mema na ende ondo tagete gokonyo mnyoka Cooperative Bank elindo konyo nyole loan yao egosukibosio na ndo gwete nguru bakaro bosemi bwabosa na bogo semi gutata ole na semi omwabo na semi nchinga na nguru kabisa. Asanteni sana yatokolera bwase bono mwacho motegereri tuingie madukani alafu tutarudi baadaye. Bono mechando kieje nanyorire ne chingoko mari bichuchu nchara ya binyarire chingoko chiane timbu atiendagera ngochia nkibono kunya kwe murunganiri bona etora manyanga amangana achira maya gusiga iga company ya Kitale Industries yaretire chindagera chikorwa nga faida feeds ime ya gusi chindagera echi buna bono chindagera chia chickmash layers growers echo bakoni aseri igoririe inse kabisa none je ndagera yetu yonsi ipimba bwati nkyo tatarera guchiororo egera nayo nyore endagera yega oye chingoko chikine libago kona gutwara stressing a chingoko enjara ya chitire
Kitale Industries nigo bono bakoroseirie endagera ngiya asetugo yao erigukina buya endagera emanyekaine buna Faida Feeds enyorere chindagera buna chick mash, duck crumbs, broiler starter mash and crumbs, growers mash, kienyeji mash, layers mash and crumbs. Tarera Faida Feeds imeyo mu Kibusongo imeya mahitaji Discount Limited opposite Aga Khan Hospital mbaro wali negeita ke emergency imeyo mu Cyumagombo wanyore asichiro ya Magombo ime ya Nyongora